Terima kasih Anda tetap bersama kami. Pemirsa, pohon besar tumbang dan menimpa 5 orang di Makassar, Sulawesi Selatan. Pohon tersebut tumbang setelah hujan lebat disertai angin kencang terjadi di wilayah tersebut. Kelima korban yang tertimpa pohon ini menderita luka ringan dan luka serius. Kelimanya telah dibawa ke Rumah Sakit Pelamonia, Makassar. Pihak Pemkot Makassar langsung meminta instansi terkait untuk melakukan pembersihan pohon besar yang tumbang itu dengan cara menggunakan kren agar tidak membahayakan warga sekitar. Peristiwa pohon tumbang saat hujan lebat dan angin kencang telah 2 kali terjadi selama 2 bulan terakhir di Makassar. Sebelumnya di bulan November terjadi di halaman kantor Pengadilan Negeri Makassar dan kini di Jalan Sungai Lariang.